Inilah Niko. Ah, yes. Oh, kasihan nih yang matanya nih buta satu, guys. Luar biasa nih. Sekarang udah sehat lagi. Kemarin batuk pilek, guys. Niko. Ini namanya Niko nih. Niko. Ini cowok, guys, cowok. Masih jomblo nih si Niko nih. Malu, guys. Batuk lagi dia. Batuk lagi, guys. Kasihan dia nih. Kalau batuk tepukin.